KATV news along birta kilang do anaphan nili deng mir kiling pi ahin pen kardom pajer iklo. Birta do an angton pen arjusuna. Habar hapat rong so rong bot kapaching thora sai kideng ponjia phanpura sorkara hin pen karbiang long arlo development block asai hem long crazy angbong pen samilang so development block ta elonglo. Bangso samilang so development block asai hem along claim bang atum methang asai hem kachido bang ve penajok go anma kaching thora sai ke paprang do nang jia sai do ansatami kichun pon un edet asonsi thekpon longlo. Athe sai pu sai phia tumle ave pulote koson pensi kapachun pon thekpon. Bonta samilang so development block along abangke lasonsi nang man bomlo. Blog asai hem abangke ada penarlo sinita ingpu. Bonta chokamara tumabangke sai hem adap apora hut chedampo sai hem along ghonta isibak apor ki dujia phan anta chetorok asonsi thekponlo. Samilang so a blog along lapusana puthak ahogalam kachini jia phan adimaklong along an pherangkia bitungatum pale damlo. Bangso ke thek damlong ateng pulote sai hem along maduta ka videt pen ke sampri dangsi thekpon longlo. Lapusana sai ke oi aputhak sai hem ke hon mate chokidar aphan karjupona sai denglo. Chokidar pen ke thakduna tengke fil staff atum abangke sai kelang dam aphan dam erpusi thakdunlo. আহিছিলে বাকি কিজন সব সাইডত গৈছে তাৰপিছতে লাঙি বিডিচি কিবা মিটিং আছে তাতো গৈছে কিছুসকল তাৰপিছতে ভিডিঅ' মেমেতো খবৰ দিছে তেখেত অডিটত আছে এইখিনি আৰু আপোনালোকে এতিয়া কি দেখা পাইছে আপোনালোকৰ অফিচ ষ্টাফ অফিচ চিটিং আপোনাৰ ইঞ্জিনিয়াৰ কেইজন ইঞ্জিনিয়াৰ 4জন এসিস্টেন্ট মিডিয়া 2জন তাৰপিছতে একাউণ্টেণ্ট 2জন সব মিলাই মানে 28জন আপোনাৰ চিটি আৰজন এইটো গম নাপাওঁ পষ্টটো আছেনে ডেমনষ্ট্ৰেটৰ গম Filista patum sai kelang dam aphan dam et lapen ajahaga tuma bangke VDC amai along dun et pulote sai hemalong ki ongdung istapatum konat si kedam et Sorkar aron pen langdam pulote ada 45 kepen anikang sam 45 pi anabangke sai hem along ki dubek nangji aporlo bonta non samilang so development block asai hemalong abangke apor pe angko pensi istapatum amithang ahem chedam et si thekdam long Bangso puthak ke ACCM tuliram ronghang ahin pen RDTP kon akinang so. News report Harsing ronghang KATV News. Kedamtang arkoini pai kethom arni Duarbagori MSC constituency angkang Deitor Dehuri indigenous yulapen hanboka hempu mukrang arwa tumpen chepatir pi ponsi bike auto kapache jengpensi rongker kapache thanga sai kedeng. Bangso jai mek deitor langbangkhat kikang adong sarthe kathar thedong rongbongkhat angjok terang arong along rongker kapache thangje phanpura bike auto kapache jengpensi humri damsi rongker kapache thanga sai dengponlo rongker lake isi honghari phan ke kroyatum angbong pen isi habar hapat kachepa meji phansi bangso ase aninkan bangsa tami Ningkan esek pen epong arklipon ponlo. Bangso arni lake ASDC Ratcharia songatum KAC along kachari bo mahutsi arkoini phaipo arni abangke karbiang long angkang pi along setame ahawartin along ta rongker karkli asai dengpon. Bangso pen pangcheng ponsi anso se kapache thangpon jia phansi non lapuson ason abidi pen siding pon bomlo. biara doan phan rong care la pen ningkan kimia kardon paje reglo pinini tum Deitor Dehuri indigenous youth committee la pen hempu mukrang adorbar Deitor adong pen chepatir pi ponsin litum laban ghat la pen kekang adong la pen romong haran litum fight pache deng ponsi rong care phan kapache thang la pen kebangji ar koi ner keparni aron barem armu chingrum amai pi along nesen me pen kapachu nunong pan meji phan lapena ongdong armu lapun litum
Dehuri Dethor Romohara Habar Penda Kapale Dun Tegia Parman Kapache Tang aside di Klempon Asipini Nilitum Arlong Chuhu Kebangji Arkoini Paikre Hini Arni Pena Bangke Dipurong Sopi along Kedo Taralang So Karbi People's Hall along Indeng Pokep Karbi Youth Festival Mate Sertalin Asekan Talon Ponpo Bangso KYF Sertalin Asekan Katalon Ponahut Mesen Pen Kachepate Dun Longji Apan Pura Aterang Mate Azuntin Atum Satame Kacharli Pen Danglok Kachisik Jedang Asai Deng Pon Pom Tanglo Lesson si Lakhain ko Ratrok Duar Baguri MEC Constituency Mate Duar Baguri Zone Ahin Pen Satame Dethor Mini Stadium Pathuaklam along Kedo Samson Singh Inti Open Stage along Sertalin Asengkan of Harman Non Pen Kacharli Pen Danglok Kachisik Jedang Asai Pangcheng Pontang Labangso Kacharli Istegahut, Dethor Forest Field Officer Lawrence Pangcho Penchenglok, Duar Baguri Constituency Angkang Kedo Kethi Atum Chetong Dunrendi. Bangso Hut Alang Litum Azon Pensatame, Non Bangso KYF Sertalin Asengkan Katalon Ahut Abangke, Kechengsi Anong Kewan Jepan Akimang Patupon. Bangso Hut Chongching Nang, Ritnong Chingdi Pendanglok Kaprek Kacepate Ason Doan Kacharli Patupon. Juti Unan pen abangke nilitung ahin pen bor ipon po athe anikan bangason kali pining abangke Sertalin Asengkan pina lasi nilitung ta kichengsi anong ikiwan bek jepan kabor ipon to kusi ikan bek atupen ning jepon laben Duar Baguri KCS klembang pu amoron terang pen setami kiratun bek atuma phanta kachuro pachiru News Report KATV News Rong Teke Arong Pira Lang Parpan Lasonsi Hedong Bosaru Rong Pia Rong Hikong Terang Lang Tuk Terang Angjok Terang Men Hanse Dehuri Romong Hat Poisang Ti Rongbong Hat Lasonsi Nitum Dethor Dehuri Angkang Along Kedoan Aron Barim Kaching Hon Abang Pu Pietum Lunasar Lamasar Kurusar Kurulap Kadok Awe Tu Machitong Sini Tu Mesen Ben Pidi Labangso Ajay Mek Pachun Ponlo Lasi Kadok Awe Solang Do Karbiarat Doan Fansame Rong care lapen ningkan kimi I hear to make pajir pensi yang tumapan kardom pajir lo kardom Lesson si Duar Baguri arada tum setame rong care karkli ka pachethang jepan bike auto pen pachejeng ponsi pachethang ponno News Report KATV News Kebangji Arkoini Paikre Hini Arni Pena Bangke Dipurong Sopi along Kedo Taralang So Karbi People's Hall along Indeng Pokep Karbi Youth Festival Mate Sertalin Asengkan Talon Ponpo Bangso KYF Sertalin Asengkan Katalon Ponahut Mesen Pen Kachepate Dun Longji Apan Pura Aterang Mate Azuntin Atum Satame Kacharli Pen Danglok Kachisik Jedang Asai Deng Pon Pom Tanglo Lesson si Lakhain ko Ratrok Duar Baguri MEC Constituency Mate Duar Baguri Zone Ahin Pen Satame Dethor Mini Stadium Pathuaklam along Kedo Samson Singh Inti Open Stage along Sertalin Asengkan of Harman Non Pen Kacharli Pen Danglok Kachisik Jedang Asai Pangcheng Pontang Labangso Kacharli Istegahut Dethor Forest Field Officer Lawrence Pangcho Penchenglok Duar Baguri Constituency Angkang Kedo Kethi Atum Chetong Dunrendi Bangso Hut Alang Litum Azon Pensatame Non Bangso KYF Sertalin Asengkan Katalon Ahut Abangke Kechengsi Anong Kewan Jepan Akimang Patupon Bangso Hut Chongching Nang Ritnong Chingdi Pendanglok Kaprek Kacepate Ason Doan Kacharli Patupon
go juti. Un an pen abangke nilitum ahin pen bor ipon ko athe anikan bangason kali pininga bangke sertalin asingkan pina lasi nilitum ta kicheng si anong ikiwan bek jepan kabor ipon ko kusi ikan bek atu pen ning jepon laben luar baguri KCS claim bangku amoron terang pek setami kiratun bek atuma phanta kachuro pachiro news report KATV news Pinia Berta lapuan si kangton iklo domi thak me kardom